Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министерствозы хакас тілін хайраллап тилідер республика программазы хоостыра чыл сай аймах марығлар иртірче. Иди пастағы класстардағы ӱгренҷілер аразында ол пӱӱл тӧртінҷі хати полған, пизінҷі класстар паза хакас нимес кізілер аразында пастағызына. Амды чыл тоозылчатханда пастағы класстар паза хакас нимес кізілер аразында чиңіс тутханнарны пайрам кибірле алғыстааннар. Пастағы класстар аразында марығда прай 94 пічік кірген аралазарға. Ахча алған 60 пала. Пастағы орын алған палаларға, анда ӱс пала пол парған, тиң палалар алғаннар, 25 муң пирілген. Ікінҷі орын алған ӱс пала, оларға пирілген 23 муң салковай. Паза ӱзінҷі орын алған пір хызыҷағас, ағаа пирілген 21 муң салковай. Ну, пу ахча кірче ниме, налог подоходный. Паза иң кӧп балл алған палалар, ӱс пала, пастағы орын алған. Олар чиңіп алғаннар ниме, 10-ар муң салковай хоза. Анзы ниме, номинация иткебіс ниме, иң артых диалог ӱчӱн. Пол парча ниме, пастағы орын алған ӱс пала алып алған 35 муң салковай. Пӱӱл пастағы класстар аразындағы марығда хакас тілін иң матлама пілчеткеннерін Боргояковтар кӧзіт пиргеннер. Арсений Боргояков Ағбандағы 24-ҷі школада ӱгренче, Дарья Боргоякованың Максим Ус-Чулдағы школада. Олар таллағлығ марығда паза иң артых чоохтазығ номинацияда чиңісчілер полыбысханнар. Мин хынчам ниме, хакасский литературный чтениеге и азбука, математика и МГ хынчам. Окромерға. Ікінҷі орында Ус-Чулдағы школаның ікі ӱгренҷізі Виталий Бордюнюкнаң Алексей Трунов паза Анхактағы школаның ӱгренҷізі Александр Боргояков пол парғаннар. Ӱзінҷі орын ідӧк Ус-Чулдағы школаның ӱгренҷізіне Арина Бурнаковаа киліскен. Хакас нимес кізілер аразындағы марығда тізең прай сигіс кізі араласхан. Мында пастағы орынны орыс ипчі Татьяна Казангашеванаң алтай хызы Аяс Костачакова ӱлестіріп алғаннар. Ікінҷі орынға Полтах аалдағы орыс паза литва ипчілері Светлана Бодрихинанаң Римма Топоева. Пӱктӱк аалдағы орыс ирен Николай Шестопалов сых полған. А мин оны та школадаң сығара, оны та, анда тадарлаң, это, короче, хакас тілінең оны та урок полған. А мин оны та кирек чох полғам анда. А мин анда школада урокта одырғам. Так-то сидік полған, но мин школада то хынғам кірерге класста урокха же, то хынмаам кірерге, піди алдырарға. Но минің другтарым ещё полған тадарлар. Ӱзінҷі орын ідӧк ӱс кізее киліскен. Мында сыйыхтарға Индіркі Тӧӧ аалның чуртағҷызы узбек Холмурод Кансаров, орыстар Роман Лежниннең Олег Иванов турыс полғаннар. Но мин хаҷан Хакасиязар килген, меге интересно полған ады тағлар, суғлар, вот оттуда интерес пар тадар тілзер. Мин ӱгренчем аспирантурада, кафедра хакасской филологии, вот, минің наука устағы Кызласова Инга Людовиковна, минің тема диссертации топонимика Хакасии. Піс, мин чӧрчем аалзар, тіпчем, чоохтапчам ууҷалар. Мин тадар тілін позым ӱгрен алғам, хаҷан институтта полғам. Мині Чертыков Юрий Карпович хығырған конкурста участие. Мин анда кірем, конкурс мағат полған, кӧп участниктер. Хакас нимес кізілер аразындағы марығның чиңісчілеріне дипломнардаң пасха сыйыхха ахча ідӧк пирілген. Олғаннарға тізең пілістерін алғыдарға наа сығарылған хакас нымахтары паза поэт-писательлер Илья Топоевнаң Лариса Чебодаеваның кинделері читірілгеннер. Піс аның тузазын илезінең кӧріп парар ниме, хаҷан ол палалар че школа тоосчатса, хайдар позының чуртазын хакас тілінең палғастырарлар ба, чох па? Аны сағынчам, ниме, піске идерге исследование. Пістің прай фамилиялар пар, хайдағ школадаң, іҷе-пабалары, телефоннар прай пар. Андағ сағынчам істезіг идерге кирек. А хакас нимес кізілер аразында араласхан кізілер, ну, тоже ахча алчалар, я, ідӧк ахча алчалар. Оларды чон пілерге кирек. Аны пілбеске. Пілзіннер, оларды аарлирға, ниме, піди чонға сығарарға. Арса оларды кӧріп, пістің тоң хакастар ӧт пос тіліне ӱгренерлер. Хакас тілін хайраллап тилідер республика программазы 2021 чылда ноябрь айда алылған. Аның тоғынҷаң тузы 6 чылға кӧрілче. Республиканың пазы Валентин Коновалов ол программа чуртасха хайди кирілчеткенін позы хайығда тутча. Аннаңар даа мындағ марығларда аралазар чонның саны чылдаң чылға кӧптелеріне ізеніс пар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.